Tsien tradisjonele tsjotters, wêrfan guon 90 jier âld, farre mei yn de parade yn de Golf fan Morbihan. In binnensee sa grut as de Iselmar. It doel wie om promoasje te faren. Dat is ien fan de doelstellingen fan de stichting. Dat woene we uiteraard yn Fryslân en Nederlân, mar met name yn it bûtenlân dwaan. Dat wie de reden dat wy nei dit grutte evenemint syld binne. En de earste reaksjes binne ek hjir geweldich. We hawwe al yn trije kranten stien mei artikelen en La Vries stiet helemaal boppe-oan. Us elleboatsjes, dat is toch de maskotte fan it hiele evenemint. Nederlân en België binne dit jier earegast op it twajierlikse spektakel dêr't mear as 1100 skippen oan meidogge. In soarte fan Sail sis mar. Gewoanwei lizze de tsjotters yn Heech. It is foar it earst dat se nei it bûtenlân binne. Se binne keurich op twa grutte frachtauto's laden. Dat hawwe we yn Heech dien. We binne hiel hjirhin kaam. It wie in pittige reis. It is wol in swiere reis foar dy boatsjes. Want it is toch hobbeljen en op twa punten. Dus dat gong eigentlik is dat prima gongen. De Fryske flagge yn top. Derûnder overigens de Bretonse gastflagge, want dy binne krekt sa eigenwiis as ús. Dus dy moatte we groete. En it wie in geweldich gesicht. It maritime festival yn Frankryk duorret noch oant en mei snein.